Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Nakaluto ka dungaw. Paglutwam ni Kwarog, tada papana. Sa dino? Basta ada papana. Damdamagak lang, agung-ungat kan. Aday tan ni Marituyang akadwak. Umay kan maray, tamapantan. Awan, Maray, umayakawn. Mabit lang, taalag ti payong kaw. Nasabat ko matdaan ti banang kananatuyang ang kail. Ada ka no papananda. Nagpaamiyanan damay. Saan ba't nga ron kayat niya antim nga ibagat ti papananda? Mapanda siguro di tayan dagiti kukumari da. Siguro agluto kan? Ha? Agluto pa'y lang. Kunak no mga nang. Ay, sana nagluto di antim. Umaya ko mamakipangan. Tamapanak agaram si ilay. Saan ka nga ron nga agluto? Diyanay. Mala daw ako na mapanagaram. Si kanti agluto ang kail. Pala, nasiputam dagiti kukumari kalimabas. Dananatuyang kun kapitana banang? Wen, sa dino tinagturungan da. Nagpaamyanan damit. Nay, napananda nga tayo jay. Mapanda siguro pasyaran dagiti kukumari da kagawad. Didak pa inayaban may tasimuro takuma. Papanam, Chep. Mapanak agaram. Ay, umayak man. Takitaak no kasano ti agaram. Ay, sana mabalain. Apay ngay. Kat baruak matakaskan ka. Ay, makamu kamat amang kita iti armo mabalasang nga. Umay ko kumakitain no kasano ka nga agaram, Chep. Saan nga ruda mabalin na sumurot ka? Isong agbati kan pala. Paray, Apay ngay may ka dito'y balay. umay ko lang damagin. Ano nangan ka? Ay, saan pa nga ron? Sika ngay. Saan pa ya, pare? Tawan mo ni Tuyang kung aglutaw. Kat no may na dinagas ni Banang. Sa dino tinapananda, pare. Jak amo. Di mo't imbaga ni Banang no sa dino. Pinanawan data dagiti asawa ta? Asaan da pa yan naglutaw? Uwan nga ron. Ay, saan na nasaya dahito yung mapaspasama ka, pare? Ay, kasano no inal daw da pumanaw. Kasanutan. Ay, saan na mabalinday ta? Agriri akaun. Ura siya ka. Jak mo't umanugot akas tati mapasamak. Nagapam. Dinakman kasarsarita ba daw tanapudot ti ulok ita? Pimanaw ka, saan ka naglutaw? Sika kumamutan at tinaglutaw. Makaungungutak ka talagang Tuyang. Anak lang arudan ang makaungungatak mag. Saan ang ngarudan nga akong Tuyang, my love? Ala, ingkang harod agluton, tamabisina. Wow, Tuyang. Mapanak aglutaw. Kitsiga ngay, anya mo teramidom ngay. Awan karamida ka, agtugawak lang. Aya, sige nga rudan. Agtugaw ka lang nita, aginggat kay kayat mau. Tasyak, mapanak ko naglutaw. Apay di kagtagtagaray. Awan ti ibagak. Kagapumlay terwar agung unget ka asib mangpay. Awan nga rod ti ibagak. Anya ti aramidam dito isang wanak. Nakatakdar. Urayat nga gluto ka. Jak kayat ti aglutaw. Na. Anya ayat ti inararamid yo ko ni kumarem at Tuyang di tarwar. Pautangan nakwon no saan. Unay kamatan mare. Imbes sa kasarita na kitinasayaat. Bugbog kawan nakmatan. Nagbayag kamot ngamin asumong bat. Kunak nga umutangak, di kagsasao. Pampanunutak nga rod, no pautangan ka wano saan.
Ang itiwagas ti panagsao makasta. Kasladyak kayaten tagpautang. Ay, umisumak nga rudan, pautangan na kun, marikwanan. Kaslamot mapilpilitan ka nga umisam. Uray kan? Agpili ka pa laang may. Ay, mas daawak lang nga main. Apay nga umanungot ka. Ay, saan mo nadamagan? Manipod ka na ayon kayo ama panagpasyar ka ni Marituyang di tamyanan. Nakaungungot kayon adwa. Kastama lang ni Marituyang idikalman. Bugbog kawan nak. Agpada kayo na nakaungungay. Maribanang! Maribanang! Awan ni kumarim abanang ditoy. Napanan na nga'y kapitan. Di ilay. Nagsapamutan anapan ijay ilay. Maray! Na. Adak dito! Adda ka mo lagayam dita. Ala, umay kan! Ay, anya nga awan nga ibagbagam sika, intay. Rumwar kayo manin. Ay, kat bareng mga bak kami itan, Na. Ay, urayon nak, Maray. Ay, umayak ko. Ibaon ka, Kwarong. Sa dino ti pangibaonam kanya kangkal. Surutam ni Ante Medya Amyanan, taamum no niya ter aramidan dah ka ni Nanam Atuyang. Mangkita ka langan iti sa bali nga ibaon mau. Sika nga ron ti ibaon ko. Jak masanga o tada papanak. Sa dino. Mapanak agaram. Ay ipospon mo pa'y dayta. Sana mabalain. Na. Kaya't kung ti mga asawa itatawangin. Isungarod nga isamsambot ko ti agaram. Sa bali langan ti ibaon mau. Sikan ti ibaon ko, pala. Siya, Kapitan? Ewan. Tamapan ka no agarib ni Kwaraw. Sumurutak kumamot ka ni Kwaraw nga agaram. Anya? Agaram kayo amin? Isa na mabalin nga gigiddan kayo. Pauna ang pahit ni Kwaraw nga agaram. Pangibaunan nyo kanya, Kap. Takwatam, no anya ter arabidan ni Marituyang ken banang ijamyanan. Sige. Kanayon da ngamin ijay kay. No anya ti matakwatam. Ibagam kanya. Mas daawak laang kapitan. Nagbalin mati naman nagpungpungtot da Marituyang ken Maribanang. Wan nga ron. Ay, manipod inal daw da arumwar. Di tamyanan mo ti papapananda. Ay, nasken ama amwak no nya ter aramiden da ijay. Tingamin damag ko, kapitan. Dagiti mapmapan di tamyanan. Isuda dagitay makisugsugal. Ha? Ibagbagada ngamin nga da sugalan dita. Kat no pinapanaw kung dagiti agsusugal ijay. Nagsubli damanen kapitan. Natangken mo ngamin ti ulo dagita aman nugal. Maray, saan tan sa hamutan na mga ba? Ay namaray, mga bakta intun bigat. Isong agsublita manahin intun bigat. Ay, maamuan ton ni Inteng ang mapat na makisugsugal. Sapay isik-sikreto kan kwa na. Apay, kabutang mon ni kapitan? Sika, saan mo akabutang ni Badong mo? Ay sus, maminsan laang abugkawak. Sumardengan ng agsaw, awanan tireklamo na. Aya, Padasan nak nga ungtan, ta iso ti ungta. kastan sa mati aramida kan Inteng Hey, wun maray, unaam ni kapitan. Ungtam, tapno saan na ka nga ungtan. Umayak ag-report, Kapitan. Ay, adnat natakwata. Nalawag tinakitang, Kapitan. Nga niya. Isugay makanayon da na natuyang kan Kapitana ijamyanan. Tamapanda makisugsugal. Anya? Wen Kap. Adda sugalan ijay. Makaungitak no kastoy lang. Sige Kap, nagungot kayaw. Ay talaga makaungit akon. Hindi daktumot patpatsin nga men. Dagiti ka barangay. Agsublita manen intun bigat ijay amyanan maray, bareng mga baktan. Ay, di mo pigsaan, Maray. Mangag na kan Inteng. Adaya dito'y balayaw. Ada siguro, Hey, aywan anya. Sige, agawidak nga rudeng. Sige, Maray. Masapakan tumanin nga umay dagasin intun bigat. Arigla daw, Maray. Masapa aktong agreeng, tapno saan ta amalataw. Mapan kayo manen makisugal ka ni Marituyang?
Anya makisugal mo't asahasawam. Amukon. Amok nga inawis na ka ni kumarim atuyang ang makisugal. Naminsan kami lang mo't anapan. Naminsan ka dyan. Inaldaw kayo ang mapmapan. Anya nga inaldaw. Awanan tagluto dito'y balay. Saan ka kading nga agong ungat, Inteng? Makaung-ungit ako na. Pangrem ka manan. Saan ka amapan makisugal, day? Naminsan laeng mo't, Inteng. Kwa, maudin inton bigat. Tabareng mangabak kamin ka ni Marituyang. Tanay, polos asaan kami anangab-abak. Di naklapdan amapan makisugal si kabadong. Wain, saan ka mo't katalapdan? Sige laeng tuyang. Aramidem laeng, tikayat mau. Ay, ka talaga. Numapan ka makisugal. Sige laeng, mapan ka. Kastoy ajak pa'y napadasan tinangabak. Agam nay, numatiliw ka. Saan na ka papabasulay? Matiliw nga bagbagam. Makisugal to pa'y ni Maribanang nga asawa ti kapitan. Anya, pati ni Maribanang makisugsugal mo tayo. Katuwain. Ay sas, ibabay na ni Parinteng no kasta. Dagdagasat nga inal daw igibalay da. Ay, kababain kayo adwa. Anya kababain. Nagado kaming agsusugal. Maribanang! Maray! Umaykan, tamapantan makisugal. Marituyang, si kalaagan timapan. Nay, apay nga itasaan ka nga umay? Mga baktaitaan, Maray. Agungad ni Inteng. Libasan ta. Adda ni Kapitan. Wen, Maray. Iso ang pumanaw kan, tanay. Agungadahin. Sige nga rod, Maray. Inakong. Ay, sayang tasaan ka makaumay. Sigurado ang mga baktaitan umay ka. Papanam na natuyang. Ay, di tamyanan, kwarog. Mapan ka manin makisugal. Una. Bawal ti sugal dito'y barangay tayaw. Nagkunamoy. Nyanggal kaw. Mamati kamot abawal. Bagbagan ka, nanatuyang. Tadyak kaya't amay sagmak ka. Ay, di nakman isturbon, kwarog. Tanay, mapanak makisugal. Umay dagiti pulay. Jak kabutang dagiti pulays. Umay dalaan. Udno ka diti damag nga umay dagiti pulis, Chip. Katwain. Umay da kanutiliwan dagiti agsusugal. Binaga ako ni nanatuyang. Ngam na panlatta. Binagak dagiti dadduma ngam katkatawaan dak. Ay, bayam ida. Ha, Chip? Dagitan dagiti pulis. Ay, wain. Agpaamyanan dan. Waraw, pudno ka di amay sa ni Marituyang kadagiti tiniliw dagiti pulis sa makisugsugal. Pudnaw kagawad. Ay sos, kaasi mga rod Binagakmatan, sakbayan na pan nakisugal. Dayta katirigat na ngamin kang kuana, tawan dengdenggan na. Awanan ti maramidan tayaw. Natangkan mo't ngamin ti ulo na. Badaw! Ay, badaw! Abay, Apay ko ng pailang! Ipalubos mo nga ibalod dak. pinagbagaan ka mo't kain. Inaramid ka, unti pasit ka. Ingkaya ba ni Kapitan? Nagkumpari kayo, Mike. Amok at tulungan na ka. Ay, mabainak. Makamukan, itibiyag mo. Inteng, nakaluto ako. Ay, ingkantuman bisitahan ni kumarim atuyang iji pagbaludan. Tiniliw dagiti pulis iji pagsusugalan. Ay, kaasimot ani kumarik atuyang. Aramidin ng tumot ti maiparit. Saan mo atultuladan ti kasjay nga aramen, takababain. Ay, wan, Inteng. Ikarek. Pudnomat ngamin nanabanang. Liklikam ti agaramid iti bawal tasika ti asawa ti Kapitan. Agbalin ka pagwadan tapno sika ti pagtuladan dagiti babae dita barangay. Ala sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon
Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.